Tere, ma olen Delta Forces. Ma näitan teile, kuidas tappa terroristi. Siin on mul hunnik relvu, aga ma arvan, et ma ajan selle kõige tavalisem puuhalu ära. Kui raske see ikka olla saab. Terrorist oled või? Noh, terrorist. Oh! See relvi tasub üle ära. Mul aitab ka, noh. Ma olen küll mõtetu, ma võtan pigem püstoli. Kus ta on? Seal tangi. Kui ühe püstoliga ei saa, saab kahega. Stop!